Aha, okay. Murabona aba Miss 26 biteguriye kugira finale, igice ca mbere, igice ca kabiri. Aba nibo muriko muratora kugira have uwa mbere abe umu Miss azoserukira Uburundi. Umva, umukobwa mwiza wa mbere mu gihugu cacu c'Uburundi uyu mwaka. Urabona ko hariho abatari bake, Kirundo, intara zose zitandukanye. Sigura ko mu Burundi intara zose dufise aba Miss, abademu beza cane bashobora guserukira igihugu. Okay, bisaba rero ko mubashigikira, kuko harya bavuga ati nta higanwa na rimwe ridasaba abafansi. Nubwo mbona umengo si benshi bakunda gukurikirana ibintu nk'ivyo, bavuga ati ngo ni ubwibone, ngo kuja guhiganwa ko uri mwiza, ariko si ubwibone, ahubwo n'akazi n'amacensi. Raba, icambere na mbere, itera iteka Ine Noria. Je uyu ndamuha amahirwe kweri, yo muri Bujumbura Rirare. Nubwo bavuga ati ngo abanyabujumbura rirare ngo si beza, je mbona aruta benshi bo Bujumbura Mairie kabisa. Ornella, abana, je vraiment nubwo uri mwiza kweri, je ndabona amahirwe no yawe kweri. Wundi, Ngozi, abanyakanda, Cibitoke, na Cibitoke ya Rugombo irafise umudemu mwiza ndakese. Bujumbura Mairie, aha Ingabire, we wapi kweri. Ash, nta mahirwe ndaguhaye kirese uyu umwe w'imwaro bukebuke, ariko namaze kuyaha Noria wo muri Bujumbura Rirare. Ariko nta kibazo nimba ash, ariko rero nibwo bavuze ngo abademu ngo biyandikishije ngo bazoba ari isugi, bazoba bafise munsi y'imyaka 25. Oya, je ndabona umenga harimwo abafise n'abana nka batatu canke bane. Kari ngazi simbona ko harimwo isugi nimwe kweri, nta sugi je mbona ngaha nimwe kabisa, kiretse uyishimwe Bertin buke buke w'imakamba, yoba afise nka 18, sawa. Hapana nk'uyu Shera, ngo oh, uyu Shera n'umumeri, uyu je umenga ndamuzi uyu Shera wapi uzi. Ewa, nimero irashobora kuba nimero ya nyuma. Ntubone ngo banditse ko nimero ngo uzoshobora uwa mbere nyene, nimero nyene. Oya, ntibisigura uko, ahubwo niyo mpamvu bavuga ngo aba mbere bazoba aba nyuma, canke uwa nyuma akaba uwa mbere. Big up, big up kabisa. Ariko ntimucishe intege ababigeme bacu. Omwe n'uyu buke buke Blandine kweri, ko na nyinyi.